এই জয়েনিং প্রোগ্রামে টোটাল 10 family, 45 voter BJP থেকে আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে সমর্থন জানিয়ে তিপ্রা মথাতে যোগদান করলেন। নবাগত তাদেরকে আমরা তিপ্রা মথা তরফ থেকে স্বাগতম জানাচ্ছি। নবাগত, তোমাদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। চিত্রসেন চাকমা, তোমায় জানাই স্বাগতম। রত্নসেন চাকমা, তোমায় জানাই স্বাগতম। Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tigerangkol ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Si village o keha Tipra Mothani program, boro program o phai mai singphainai chini MDC Sodagar Koloi, akhe chini Central Committee ni Tipra Mothani members ebong Central ni Working President, Youth ni Working President, akhe tre chini TWF ni members, boroni Zonal Chairman, tre tre jotoni uposthit ni uposthiti o tini o keharo chini loge o Tipra Motha o borokno joining Tipra Motha o boroni Shibnagar ni je BJP ni supporters, ang brang BJP supporters tongmani, tabo brang chwng bai Tipra Motha o joining khe kha. 10 family, total 45 voters. Je borokno chwng habai kubai lamsao, borokno hambai mario, Maharaja ni je thansa ni mario borok phaiwi, maising phai man bai, borokno chwng belai no hambai yaphai, bini kok borokno phai. Bekkunore, ecche Phejaktol Tipra Motha Block Committee-r uddoge Shibnagaror je ADC Village Committee area-t amar Tipra Motha 10 family, total 45 voter BJP party-ttun amar Tipra Motha join gocchon. Amar Tipra Motha Supremo Bubagra Pradyot Manikkor je chintadhara Greater Tipraland-or je dabi, se dabi anore somorthon janeinei tara join gocchon. Ar ami iyot bekkun amar TTAADC Honorable EM Bhoboranjan Reang mohodoy, amar loge age TTAADC-r MDC Sodagar Koloi mohodoy, amar jidukku leader agon netritto, bekkune milinei ami tarare sadore boron guri nijei. Mui bichar ragang ami agami dine aro bibhinno, ami bibhinno jaga Tripura rajyor amar Changma bhei bon jigun agon, sigun hoide amar je Bubagrar je chintadhara, Bubagrar je dabi, amar Greater Tipraland-or je dabi, siyan ami dole dale lungei paribong. Ar aja ragang amar Tripura rajyor bibhinno jaga je Changma odhyusito elaka, siguniyo amar Maharajar je chintadharaganor siyanore somorthon gurinei amar idu jogdan guribatte. Senotte arekbar bekkunore otaliye pattor toro. Juju.